Herkese merhaba. Hayvansal beslenme serisinde sırada süt var. Bugün süt nedir? Biraz ondan konuşacağız. Süt, Türk Dil Kurumu'nun tanımına baktığınız zaman memeli dişi hayvanların yavrularını besledikleri besin değeri yüksek beyaz sıvı. Buraya dikkat çekmek istiyorum. Yavrularını besledikleri, konu komşuyu değil, başka türün yavrularını değil, başka türün erişkinlerini hiç değil. Bu fotoğraflar size iğrenç gelmiş olabilir ama bardakta gördüğünüz zaman size normal gelmesi, hatta çok sağlıklı ve mutlu gelmesi de tesadüf değil. Bu kavrama karnizm deniyor. 2001 yılında Melanie Joy tarafından ortaya atılan bir kavram. Kelime yeni ama kavram yeni değil. Çok kabaca hayvansal besinlerin yenmesi gerektiğini anlatan bir kavram. Bunun dışında söylemek gerekir ki süt hayvansal besinlerin tekelinde olan bir kavram değil. Bugün biliyoruz ki bitkilerin de içindeki öz suya süt deniyor. Hangi bitkinin suyunu çıkarabilirseniz onun sütünü içebilirsiniz. Hayvansal alternatiflerine göre daha sağlıklı olduklarını rahatlıkla söyleyebilirim. Peki o zaman hayvansal sütün içinde ne var? Bir bakalım. Büyük bir çoğunluğu tabii ki sudan oluşuyor. Önemli bir kısmı proteinden oluşuyor. Bu proteinin büyük bir kısmı kazeinden ve geri kalanları da whey proteinleri denilen laktoglobulin, laktalbumin ve albüminden oluşuyor. Bunların yararları, faydaları daha sonra detaylıca değineceğiz ilerleyen videolarda. Şu anda sadece sütün ne olduğunu anlamaya çalışıyoruz. Karbonhidrat var. Bu karbonhidratın büyük bir çoğunluğu laktoz. Laktoz da glukoz ve galaktozdan oluşuyor biliyorsunuz. Hem laktoz halinde hem de monosakarit halinde içinde bulunuyorlar. Tabii ki yine önemli bir kısmı yağ. Bu yağın büyük bir kısmı trigliserit ve az bir kısmı da kolesterolden oluşuyor. İçinde sütü veren canlının beslenmesine göre şekillenen vitaminler mevcut. Tabii ki mineraller var. Kalsiyum, fosfat, magnezyum, sodyum, potasyum, klorür gibi. Ve tabii burada az bir miktarda yine akyuvarlar, işte anneden geçen enzimler ve hormonlar da var. Burada küçük bir kısım gibi gözükmekle birlikte ilerleyen dönemde bazı videolarımızın ana konusu olacaklar. Burada protein için ayrı bir parantez açmak istiyorum. Süt içeriklerinin protein oranlarını görüyorsunuz burada. Gördüğünüz gibi insan sütü protein oranı en düşük sütlerden bir tanesi. Bu sütün kalitesiz olduğu anlamına gelmiyor. Sadece yavrusunun ihtiyacının daha az olduğu anlamına geliyor. Bakın inek sütünde protein oranı çok daha yüksek. Fare sütünde ise insan sütününkinin 10 katı kadar. Bunun aslında çok basit bir sebebi var. Bunun sebebi insanın büyüme gereksiniminin fare kadar olmaması. Bunu da şuradan anlayabilirsiniz. Bir bebeğin ağırlığının 2 katına ulaşması 6 ay sürerken farelerde bu süre 4,5 gün. Siz o fareyi 4,5 günde 2 katı ağırlığına getirmek için 10 kat daha fazla proteine ihtiyaç duyuyorsunuz. Komiktir ki veganlara protein yetmeme efsanesi de tamamen bu sebeple doğmuştur. Bundan tam 104 yıl önce farelerde yapılan bir çalışmada fareleri bitkisel olarak beslediklerinde büyümelerinin beklediği gibi olmadığı görülünce demek ki bitkisel beslenmede proteinler eksik kalıyor denmiş. Oysa az önce söylediğim gibi farelerin protein ihtiyacı insanların tam 10 katı. Böylelikle sütün yavru için, hatta kendi türünün yavrusu için dizayn edilmiş olduğunu görüyorsunuz. O zaman süt sağlıklıdır diyebilir miyiz? Evet, anne sütü sağlıklıdır. Sağlıklının da ötesinde bir mucizedir. Ama başka canlıların annesinin sütü sizin için mucize midir? Bunu ilerleyen videolarda göreceğiz. Bir sonraki videomuzda da anne sütü dışındaki sütleri sağlıklı içmenin yollarını arayacağız. Bakalım bulabilecek miyiz? Serinin önceki videoları için kanala göz atabilirsiniz. Bundan sonraki videoları kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.